keluarga besar Manullang. Jadi raja nami. Di panangkok ni mata ni ari on, ro do hami tulangmu. Songon pasahathon adat. Olo tulang. Di naung jumolo dialap Tuhanta bere nami na burju on, si Arnold Manullang on, Ama Gio on. Laho tumopot Tuhanna. Jala di manogot on, pasahaton nami ma adat sian hami tulangna. Olo raja nami. Tingki sorang bere nami on, gumalaput hami tulangna mamboan aek ni unte dohot parompa. I ma ulos parjolo dung sorang bere nami on tu hasiangan on. Martangiang do hami tu Tuhanta na martua Debata, imbur-imbur magodang sahat tu marhasohotan tu boru nami, boru Lumban Tobing. Dibasabasahon Tuhanta do tu bere nami on dua anak sada boru. Alai jolma do marsangkap, Tuhanta do patontuhon langkana. Ndada simanuk-manuk sipotoran dora, ndada sidohot sihaholongan ni roha. Olo tulang. Anggo tangiang nami pinta nami dohot pintanta saluhutna. Olo raja. Sai sahat tu saurmatua ma bere nami on. Ampe songon i, molo tung pe ditadingkon bere nami on angka pahompu nami na sab mandung dope. Martangiang hami tu Tuhan, anggiat di hapudion ni bere nami on ro angka silas ni roha tu hamu angka on. Jadi ma amang boru nami marga Manullang, pasahaton nami ma ulos parpudi, ulos parsirangan sian hami tulang Pakpahan. Anggiat ma di pudian ni bere nami na burju on ro angka silas ni roha, ro angka pasupasu na uli na denggan tu pinompar ni bere nami on. Nang songon i di boru nami, dipargogoi Tuhanta ma manaon angka sitaonon na pinasahat ni Tuhanta. On pe di ho bere, nang pe ndang hutangihon tondim pe, ro do hami tulangmu pasahathon ulos parsirangan, ulos parpudi. Anggiat ma saput angka na uli, saput angka na denggan tu saluhutna pinomparmu tu pudian ni ari on. Tapasahat ma anggiat. Horas. Jadi songon i amang boru, anggo hata pahagabe, adong do partingkian na sian hami tulangmuna laho pasahathon tu hamu angka amang boru nami marga Manullang. Sidok boti ma hami. Mauliate ma di hamu. Pasahathon ulos parsirangan tu bere nami. Raja i marga.